Moien, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer eng Übung, déi d'Isabelle K. fir eis ausgeschafft huet. Villmools Merci Isabelle fir deng Hëllef. Maja, dann hu mer hei sou e Wierdergitter. Riets sinn déi Lëtzebuerger Wierder, déi mer elo musse sichen. An ënnendrënner steet och déi englesch Iwwersetzung Stuff, Living Room. Mo da fänke mer ënne lénks un, vu lénks no riets. An do ass emol näischt. An dann hei do ass och näischt. Net diagonal, ha? Nëmmen horizontal a vertikal. Oh, och näischt. Wann der eppes fannt, da sot mer Bescheed. ah, ma, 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 ma. Nee. Ey, nach guer näischt fonnt. Ah, ah hei ass eent. Agangsdier. Ja, do hu mer Agangsdier. An hei ass och nach eng Kéier. Äh, do. Ah, jo, do. De Gank selwer. Dann hu mer dat Wuert och do. Gank an Agangsdier. An do, dat do ass jo einfach. Buedzëmmer. Sou. Näischt. Späicher. Do ass de Späicher. Näischt. Ah. Wäschkichen. Wäschkichen, Laundry Room, Buanderie. Nee, do ass näischt. An hei, jo hei, d'Ieszëmmer. Do hu mer et. An nach an der éischter ieweschter Rei Kummer. Sou. Wat feelt da lo nach? Kichen, Keller a Stuff. Ah, Stuff, hei ass Stuff. Dat ass dann vertikal. Sou. A lo feelt nach just de Keller an d'Kichen. A wou sinn déi dann? De Keller an d'Kichen. Jo, hutt der se fonnt? Ass net esou einfach, he? Kucke mer mol, ob eppes do mat engem K ufänkt. Ah, ech hu se fonnt, jo. Keller, do ass et. An dann hei Kichen. Super, et ass alles richteg. Jo. Villmools Merci Isabelle fir dës flott Übung. Dat war et och scho nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An dann nach meng Bicher, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir!